Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Ӕрмӕстдӕр иудзинад ӕмӕ хӕлардзинады ис нӕ тых, банысан кодта президент Бибылты Анатолий нӕ бӕстӕйы Россотрудничествойы минӕварад адӕмы иудзинады боны цытӕн цы мадзал бацӕттӕ кодта, уым. Цытджын хайы фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ барухс сты цымыдисон концертон программӕйӕ. Бӕрӕгбоны уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕрвылаз дӕр 4 ноябры куыд Уӕрӕсейы Федерацийы, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр нысан цӕуы адӕмы иудзинады бон. Ацы аз дӕр нӕ бӕстӕйы Россотрудничествойы минӕварад Уӕрӕсейы зонад ӕмӕ культурӕйы центр бацӕттӕ кодта бӕрӕгбонон мадзал. Хайад дзы райстой президент Бибылты Анатоли ӕмӕ нӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Паддзахады сӕргълӕг раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, абон нӕ иумиаг бӕрӕгбон кӕй у, ӕмӕ загъта, ӕрмӕстдӕр иудзинад ӕмӕ хӕлардзинады кӕй ис нӕ тых. Музыка гимну Российской Федерации, она осталась вот тем единством, под которым мы вчера были, в единстве Советского Союза. А это единство на самом деле было очень серьезным аргументом против тех сил, которые в конце концов, к сожалению, по отношению к Советскому Союзу, с горечью можно сказать, что взяли верх. И это для нас, в принципе, для всех должно являться примером, что без вот этого единства, без этой дружбы, без этого отношения друг к другу могут быть печальные последствия. Эти печальные последствия мы видим, происходят сегодня в Украине. Эти печальные последствия мы видели здесь с вами. Эти печальные последствия были и в Средней Азии. И очень бы хотелось, чтобы вот эти перечень вот этих печальных последствий наконец-то остановилось. Этот праздник проник в сердца каждого человека и в Российской Федерации, и здесь, в Республике Южная Осетия. И чтобы мы когда-то в этот праздник, как и раньше, выходили на улицы, обнимали друг друга, поздравляли с этим праздником, дарили цветы. И вот эта аура этого праздника, чтобы она всегда была в небе над Южной Осетией, над Российской Федерацией. С праздником! Адӕмы иудзинады бон нысан кӕнынц дунейы 80 бӕстӕты. Нӕ республикӕйы та йӕ нысан кӕнынц 2010 азы августы хӕсты фӕстӕ. Нӕ республикӕ хӕдбар паддзахад куы ссис, уӕдӕй. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов загъта, зӕгъгӕ, адӕм ӕнгом куы уой, уӕд ыл знаг кӕй никуы фӕтых уыдзӕн. Только единство народа помогло побороть смуту, справиться с кровожадным врагом, позволило Родине развиваться динамично, видеть завтрашний день. На протяжении многих веков история показала, что только когда наш народ был един и когда он объединялся, у него была общая идея, общий помысл, мы достигали самых лучших результатов. Если будет у нас единство, никто нас не победит. Мы будем развиваться, и только нам все нам будут завидовать. Поэтому еще раз хочу пожелать вам праздник, всего самого доброго, процветания, процветания, счастья на этой земле Южной Осетии. А мы все всегда будем с вами вместе. Мы всегда вместе. Цытджын хайы фӕстӕ уазджытӕн ӕвдыстой концерт нӕ республикӕйы зарӕггӕнджыты хайадистӕй. Афтӕ ма горӕт Цхинвалы Уӕрӕсейы зонад ӕмӕ культурӕйы центр ӕрхуыдта Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Эвклид Хюрзидисы. Оттаты Алена, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Иуварс цӕуы ноджы иу тыхст бинонты проблемӕ. Не мбӕстаг Ӕлборты бинонтӕ дӕр рагӕй тыхстысты сӕ хӕдзары агъуыст бынтон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ кӕй ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ. Ныр президент Бибылты Анатолийы ӕххуысӕй скъуыддзаг ӕрцыд сӕ фарст ӕмӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕйӕ. Ӕлборты бинонтӕн дӕр сыххӕсса бирӕазон бӕллиц. Абон уыдонӕн ӕрӕвнӕлдтой сӕ хӕдзары агъуыст ивынмӕ. Уый ныппырх 2010 азы хӕсты рӕстӕджы. Уӕд бинонтӕн сӕ бон куыд уыд, афтӕ бацалцӕджытӕ кодтой, фӕлӕ-иу къӕвдабонты дыккаг уӕладзыджы ӕртагъд ӕмӕ-иу сӕ бахъуыд тӕдзынджытӕм мигӕнӕнтӕ бавӕрын, цӕмӕй астӕрд мыхуыр скӕна. Хӕдзары хицау куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ сӕ ныфс дӕр нал уыд, сӕ проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Бирӕ азты уыдон фӕцыдысты хъӕстмӕ нӕ хицауадмӕ. Уыдон-иу сын мӕнг ныфсытӕ бавӕрдтой сӕ проблемӕ скъуыддзаг кӕнынӕй, фӕлӕ хъуыддаг нӕ арӕзтой. Ӕрӕджы бинонты хистӕр кӕдӕй ныфс нал уыдӕттӕр, нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийы номыл ныффыста куырдиат сӕ проблемӕйы тыххӕй. Рацыд нымад бонтӕ ӕмӕ мӕнӕ абон уыдонӕн ӕрӕвнӕлдтой сӕ агъуыст цалцӕг кӕнынмӕ. Обещали Джабеличи резолюция именени смета составлены, оценили на 2 400. Много раз были первыми, но оставались последними. Наверное, табахата дестемме, слава Богу, шагайдарме, что Бибилов честный президенту. Наверное, без ничего заявления, рад там не ходили, прием модернику больше доставали, большое ему спасибо. Дууӕ министӕм азы хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзӕртты агъуысттӕ ныпырх сты, уыдон цалцӕг цӕуынц парти Иугонд Ирыстоны ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Ныр дыккаг аз ацы фӕдыздӕхӕны цӕуы стыр куыст ӕмӕ бирӕ тыхст бинонты проблемӕтӕ ӕрцыдысты скъуыддзаг куыд горӕты, афтӕ республикӕйы алы районты дӕр. Нӕ горӕты нырма бирӕ хӕдзӕрттӕ ис, кӕцыты агъуысттӕ сты пырх 2 министӕм азы хӕстӕй фӕстӕмӕ. Фӕстаг рӕстӕджы ацы фарстмӕ ӕмбӕлон хъусдард цӕуы, ӕмӕ нӕ ныфс ис, ӕввахс рӕстӕджы нӕ горӕты иу ахӕм хӕдзар дӕр нӕ баззайдзӕн, кӕцыйы агъуыст ныппырх 2 министӕм азы ӕмӕ арӕзт не рцыд. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Не мбӕстӕгтӕн фӕзындзӕни, сӕ сӕрибар рӕстӕг кӕм арвитой, ахӕм улӕфӕн бынат. Инвестпрограммӕйы фӕлгӕты арӕзт ӕрцӕудзӕнис нӕ горӕты цӕрджыты уарзондӕр бынӕттӕй сӕ иу стыр парк. Хистӕр кары адӕм хорз хъуыды кӕнынц, уым иу хъӕлдзӕгӕй куыд ӕрвыстой сӕ рӕстӕг. Ӕмӕ ныр дӕр ныфс бавӕрӕн ис, парк та раздӕрау кӕй рафидауын кӕндзӕнис нӕ горӕт. Нӕ республикӕйы цӕрджыты бирӕ азты тыхсын кӕны стыр парчы хъысмӕт. Куыд зонӕм, афтӕмӕй уымӕн йӕ арӕзтад бахауд ацы азы инвестицион программӕмӕ ӕмӕ 2011-ӕм азы кӕрон лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн эксплуатацимӕ. Ныридӕгӕн куыст цӕуы йӕ территорийы, уыимӕ ам цы цад ис, уый быронӕй ссыгъдӕг кӕныныл. Боны-боны кусӕм мах мӕнӕ обустройство водоема. Вартӕ я откостӕн рост кӕнӕм, бынӕй я подбетонка кӕнӕм, это шама откоста бынмӕ ма шауй. Астеджы байтынчыстам геотекстил, я откостыл георешетка. Ӕмӕ сӕ песокӕй байзаг кӕнджыстам. Школа бокса хауша валажик райхалдтам, жаллоговар маршиди. Къӕвдат етты фӕрсы, къӕвдатӕ фӕсыдысты мӕ, нал базыдысты йӕ къултӕ. Хай райхӕлдтам ӕмӕ уыди зӕронд ресторан. Хай дӕр райхӕлдтам ӕмӕ сын сӕ мусор аластам. Арӕзтады министрады нын куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ ам уыдзӕн улӕфӕн зонӕ. Арӕзт ӕрцӕудзысты теннисы корт, сывӕллӕттӕн хъазынӕн ӕртӕ фӕзуаты, уынджы сывӕрдзысты тренажертӕ ӕмӕ шахмӕтты павильон. Ногӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн цад дӕр, йӕ астӕу беседкӕтӕ, афтӕмӕй. Уыдзӕнис дорожкӕтӕ, уыдзӕнис детская игровая площадкӕтӕ, уыдзӕнис общественный туалет, фонтан, ӕмӕ ма дзы шахматный клубыл дӕр сӕвзӕрд, кӕд не хсӕй фӕрӕзтӕ сфаг уой, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн сараздзыстӕм иннӕ аз, уый иннӕ азмӕ баззайдзысты школа, клуб, шахматный клуб. Ацы бонты ам куыст цӕуы Леуахийы былыл цы къуламад цӕуы, уый бетон кӕныныл. Райхӕлдтой боксы раздӕры скъолайы зӕронд бӕстыхай дӕр. Уый бынаты арӕзт ӕрцӕудзӕн машинӕты уромӕн бынат. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕны Цхинвалы арӕзтадон компани. Парк ӕдӕппӕтӕй у 6 гектары ӕмӕ йӕ арӕзтадӕн рахицӕнгонд ӕрцыд 42 милуан сомы. Мӕнӕ ашӕрдыгӕй форстариат курставджысты фолия куыд ставта. Мӕ пленка, ну, геотекстиль. Шамайджы бынӕй кӕрдӕджытӕ ма зыдӕртӕ моссой ма сыгъдӕг уайаду. Я сарлуджем песок, песока сарлуджем лыстаг дур кашу хари. Шамай сыгъдӕг уа. А я откостыл таудженис решетка, георешетка хонынч объемный. Шамайджы песок конек кола мад бынмӕ мола брофала, я мидӕг бода. Ам арӕзт ӕрцӕудзӕн брусчаткӕ тезгъогӕнӕн фӕндӕгтӕ. Леуахийы донбылгӕрӕтты ӕвӕрд ӕрцӕудзысты электроны рухсытӕ ӕмӕ фӕхсбандӕттӕ. Иудзырдӕй, нӕ горӕты стыр парк раздӕрау хъуамӕ рафидауа ӕмӕ адӕмӕн суа хиирхӕфсӕн уарзон бынат. Четхъоты Регина, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Дары фос, кӕны зӕххы куыст дӕр. Фермер уӕвын кӕд ӕнцон нӕу, уӕддӕр Ленингоры районы цӕрӕг Гигаори Евгения йӕ ныфс бахаста ӕмӕ сарӕзта фермерон хӕдзарад. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый фӕнд кӕны фидӕны йӕ хӕдзарад ноджыдӕр райтынг кӕнын. Ацы куыстуарзаг сылгоймагмӕ фӕуазӕг нӕ исӕн къорд ӕмӕ йын бынаты федта йӕ архайд. Бирӕ фос дарын кӕд ӕнцон хъуыддаг нӕу, уӕддӕр нӕ республикӕйы цы фермертӕ ис, уыдон нӕ тӕрсынц зындзинӕдтӕй. Фермерон хӕдзарады архайынц сылгоймӕгтӕ дӕр. Уыдонӕй сӕ иу у Ленингоры Дзуглӕууӕны хъӕуы цӕрӕг Гигаури Евгения. Ацы хъӕу нымад цӕуы иуыл дӕрддзӕфдӕр цӕрӕн пункттӕй сӕ иуыл. Ам хорз уавӕртӕ ис фосдарды куыстӕн, ӕрмӕст сӕм хицауады ӕрдгӕй хъӕуы хъус фӕдарын. Гигаури Евгения йӕ чысыл фермӕйы дары 21 сӕры ставдкъах фос. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йын уыд хуытӕ ӕмӕ кӕрчытӕ дӕр, фӕлӕ йын сӕ дарынӕн фадат кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй дзы сӕ нымӕц фӕкъаддӕр кодта. Надо работать. Без работы что будем делать? Мы работаем днем и ночью, будем продолжать так. Мы будем оправдать нашу государственность. Они нам доверяют, мы это доверую, а будем оправдать. Хочу спасибо сказать нашему президенту Анатолию Бибилову. Они для нас много сделали. Мы будем оправдать их недоверие. Ацы аз чысыл амалиуӕгадыл годон кредит кӕныны фӕлгӕтты райста 400 000 сомы. Ацы хцайы фӕрӕзтӕй уый фыццаджыдӕр фӕнд кӕны йӕ фосӕн хъарм бынат саразын. Уымӕн ӕмӕ ацы хъӕу бӕрзонд бынаты кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ дзы вӕййы тынг уазал. Чтобы кредиты нам государство дало, на эти деньги мы строим этот ферму, на эти деньги, потому что мы еще хотели козы купить. Но я была в Ставропольский край, я три фермы посмотрела. Я, когда их фермы видела, я размечтала, что скоро такой ферма здесь тоже была. Но здесь находится моя скотина. Ну, видите, в каком состоянии. Здесь телята бывают, крыша нету, ничего. Ночью они здесь бывают, уже холодно. Мы должны скоро закончить зимнюю ферму, чтобы они уже мерзнут здесь. Сылгоймаг фермер ма кӕны зӕххы куыст дӕр. Уый арендӕйы райста 42 гектары зӕххытӕ ӕмӕ фӕнд кӕны уым картоф ныссадзын. Уымӕй дарддӕр ма ахсдзӕн ирон цыхт. Скъӕт куы сараза, уӕд фӕфылдӕр кӕндзӕнис йӕ хӕдзарон мӕргътӕ, сӕгътӕ ӕмӕ хуыты нымӕц дӕр. Ацы хъуыддӕгты Евгенийӕн хорз ӕххуыс кӕнынц йӕ бинонтӕ. Гигаури Евгения нын куыд загъта, афтӕмӕй фидӕн азы ӕмбисмӕ фӕнд кӕны йӕ хӕдзарад ноджыдӕр райтынг кӕнын. Ӕмӕ уӕд нӕ исӕн къордӕн дӕр равдисдзӕн йӕ куысты ӕнтыстытӕ. Ацы хъӕуы бирӕ цӕрӕг нал ис. Хъӕуы хӕдзарады куысты алӕууыд фӕстӕмӕ, фӕлӕ фермер Гигаури Евгенияйы фӕнды, цӕмӕй ноджыдӕр фестырдӕр кӕна йӕ хъӕууон хӕдзарад. Ӕмӕ йын уыцы хъуыддаджы та стыр ахъаз фӕуыдзӕн хицауады ӕххуыс. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Азӕй азмӕ кӕны популярондӕр. Нӕ горӕты уагъдцӕуӕг республикон ерысты ленк кӕнынӕй спортсментӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Турнир уагъд цӕудзӕнис 2 боны ӕмӕ уый фӕстӕ фӕбӕрӕг уыдзысты уӕлахиздзаутӕ. Спортсменты цӕттӕдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Абон спортивон галуан «Олимп»-ы уагъд ӕрцыдысты республикон ерыстӕ ленк кӕнынӕй. Ам фыццаг хатт хайад райстой уӕрӕсейаг командӕтӕ Пятигорск, Невинномисск ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесскӕй. Турнирмӕ фӕуазӕг ис президент Бибылты Анатолий дӕр. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон гимнтӕ сыххӕст кӕныны фӕстӕ райдыдта цытджын церемони. Ацы турнирӕй фылдӕр хайадисджытӕ ерысты никуыма уыд. Уый та дзурӕг у ууыл, ӕмӕ ацы спорты хуыз популярондӕр кӕй кӕны ӕмӕ размӕ кӕй цӕуы. Я с радостью, с огромным удовольствием приветствую всех присутствующих сегодня в бассейне Олимпа. Нас сегодня значительно больше. К нам приехали гости из других спортивных организаций. Мы рады тому, что к нам хотят ехать. Мы рады тому, что к нам едут с удовольствием. И мы будем стараться расширять нашу географию. Давайте еще раз поприветствуем наших участников. Ӕввахс азты нӕм ленк кӕнынӕй нӕхи чемпионтӕ кӕй фӕзындзӕн, уый уырны нӕ президент Бибылты Анатолийы дӕр. Уый абоны ерыстӕ банымадта стыр бӕрӕгбоныл, уымӕн ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры ӕнтыстытӕ комкоммӕ дӕр баст сты республикӕйы размӕцыды хъуыддагыл. Конечно, очень приятно, что на традиционных соревнованиях, уже международных соревнованиях присутствуют гости из Невинномысска, Пятигорска, Карачаево-Черкесии. Это говорит о том, что интерес к Южной Осетии, к спорту и конкретно к плаванию растет. Растет из года в год. И хочу сказать, что это благодаря нашему любимому и тренеру, и президенту Федерации плавания Евгении Викторовне. Вам огромное спасибо. Мы все видим, как с приходом этой прекрасной женщины плавание перешло на новый уровень. И дети наши, родители стараются, чтобы их дети развивались, занимались спортом. И, наверное, в этом самая большая награда для Евгении Викторовны. Вам еще раз огромное спасибо, а спортсменам, конечно же, успехов, победы. Кто бы ни победил, мы все прекрасно знаем, что в любом случае побеждает дружба. Ерысы тӕрхонгӕнджытӕ уыдысты дунейы зындгонд спорты мастертӕ, кӕцытӕ тӕрхон кодтой раст. Турнир ахӕсдзӕн 2 боны ӕмӕ сом 4 ноябры фӕбӕрӕг уыдзысты йӕ уӕлахиздзаутӕ. Чертхъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 4 ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13, ӕхсӕвы 7 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13, ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16, ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15, ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕрттӕ фӕдӕмол нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.